Alluutsupaa tassaavoq Nanortallip Kommuniani Kujataanilumi nunaqarfiit annersaat 499-inik inulik. Annertunerusumik ingerlalluartumik raajanik fantailsinik Japanimut tunisassiorneq piniarnerlu aningaasarsiutigineqarput. Aallakaatitassiap ingerlanerani pingaarnerutillugu tunisassiorfeeraq ilaqutariinnit piniartukkormiunit pigineqartoq AFA Josvassen I/S 1998-imi novembarip naalernerani pisortatigoortumik ammarneqartoq sammineqassaaq. Ilaatigulli Alluitsupaani innuttaasut ilaat nunaqarfimmilu aqutsisut siulittaasuat Johannes Rosing apersorneqassallutik. Isiginnaarluarisi. Piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammarniarpara. Kissaatigaarali siunissami atorluarneqarnissaa. Qamanngalu pissumik kissaatiga oqarusuppunga aamma qanortoq. Siunissami Guuti sernigiliuk. Taamaasillunga piginnaatinneqarnera naapertorlugu una Mati ammalerpara qalersaaqiaq. Neriuutigivara AFA Josvassen pinngortinneqarnerani ilaqutariinnguit uagut assorsuarmaqisugut assorooqataasimasuullu. Uagut inuiaqatigiinni ajunngitsunerpaami aamma sakitsereertut aamma inuiaqatigiinnut assigiinngitsunut aamma paasineqalernissaa taanna tunisassiorfiup aallartinnerani. Neriuppunga siunissami ingerlalluarnissaa aammali patajaatsumik ingerlanneqarnissaa pissutigaara. Tunisassiorfimmik isumassarsiaq qanga pinngorsimanersoq piginneqataasunut apeqqutigaarput. Isumassarsiaq aallartippoq piviusunngoriartorluni 1996-ip naalernerani isumaqatigiikkatta kalaaliminernik tunisassiortarnerput qanoq ilillugu annertusarlugu tunisassiorfeeqqami pilersitsiniarnissatsinnut qanoq iliornissatsinnut isumaqatigiikkatta ujartorniarlugu tunisassiorfimmik pilersitsinissaq tunaartaralugu. Tassa maani tunisassiorfimmik pilersaarusiornitsinni ilaasimavoq piniarnermut attuumassuteqartut tamaasa attukallassallugit. Tassunga aamma ilaavoq amernik. Tassami piniartuugaanni aamma pinngitsoorani puisittariaqartarami. Amernik tunisineq maani alliippaani ingerlanngilaq. Taamani ingerlasimagaluarpoq kisianni unissimavoq. Siullermik Royal Greenland tiimisimagaluarpaa unitsissimavaa, allat aamma tiimisimagaluarpaa aamma unitsisimallugu. Taava maannakkut ukiassaq salleqqaanga. Decembarimi siorna ammerivillu isumaqatigiinnerluta aallartissimavugut maani amersineq uagut tiimiumallugu ingerlakkimallugulu. Taavalu februarimi isumaqatigiissut atsiorparput, uagut maani amersinissarput ingerlassagipput. Taavalu marsimi, marsip arfineq-sisamaani amersineq aallartipparput. Taamaakkorniillu tassa ingerlalerpoq. Tamannalu aamma amersineq maanga nunaqqatitsinnut piniartunut aammalu inunnut ataasiakkaanut ulluinnarni piniartuunngikkaluamik aamma aningaasatigut iluaqutaalereernikuuvoq. Annassi ukua kalaaliminernik mamartuutisi sumi tunisassiarinissaa aallartittarpa? Tassa upernaakki natsersuarniarnermi taakku aallartittarparput. Uanga meeraaninnillu ilittoqqussimavara kipparsimaneq taava angajoqqaakka piniartigigami. Ullumi tikillugulu tassa inuuitigisimallugu piniartigineq. Anaanaga suli tikillugu sisuarluartarsimavara qujanartumimmi. maannakkut sunaaffa aamma iluaqutigiumaagissatsinnik. Tassa taakku aallaavigalugit ineriartortissimavarput. Sulineq. Ullumimut tikillugu suli inerisartuarparput. Sulinerput puisip tungaanut. Taakkuinnaanngillat aamma suli allanik aamma saniatigut aamma ikiaqatigiillu suleqatigiittarsimavugut soorlu. Uukkanik kussarteriarsimavugut taava misileraartarsimavarput. Suliaralugit. Taamatut maani pilersitsigatta tunisassiorfimmi ajukkunnarnata aamma suliassanut nalorrujoornata, sulisinnaalisagatta annertunerusumilli qaqissinnaasugut qaqissinnaalissagatsigit taakku qujanartussaassapput. Tassami aasakkut Natsarsuarniarfimmi pisarisinnaasagut amerlanersartussaagaluarput. Toqqorsiulernissatsinnut. Tassa aamma una oqaatigaara ilisarisimalluarneqalereersimavusi sinerissami. Kalaalimernik ikkuliasi orsuliasilu mamarilluarneqartut ilisarisimalluaatigilereernikuuasi. Taamani tunisassiorfeqalernikkut tunisassiasi soorunalimi amerlissappat qanoq annertutigilernissaa naatsorsuutigivisigit? Tassa naatsorsuutigaarput annertungaatsiartumik tunisassialernissaq. Tassa imakkami uagut maani sikorsuarmi piniartartuusugut kitaani. Sikiit nalliuttarnerat assiginngittaramik. Ilaanni sikorsuarmi piniarfissatsinni ullorpaalussuit matsissaasimasarpugut aallariarsinnaanata. Tassa taamaanerani uninngoriartorpugut. Kisianni piniarfik nalleraangat siki aggoraangata taanna piniarneq ingerlallualaartarparput. Annerusumik pisarsinnaasaraluarpugut soorlu qarasana. Tassa tunisassiassat killeqartarami. Pitera suliarisinnaasagut toqqorsuisinnaasatsinnik. Maannakkut soorlu eqqarsaatigalugu kimmut piniaraangatta siki aggortillugit. Natsarsuarpassuit ilaanni tikittarparput. Kisianni killilimmik piniarfigisinnaasagut. Amerlasuut ilaanni amerlangaatsiartunik tulaasigaangatta Qiternakuku ilaanni pileqattaqqittaraluarput piniaqqinnissamut. Kisianni uanga ataataallunga naalakkertarpakka suliassat sipportumik pisarinissaat taakku killeqartariaqartarmata. Soorunami qujanartumik tassa naalattarpakka. Kisianni maannakkut aasaq manna qilanaaqqaagut toqqorsuit annertuut pigilerartigit piniarnerput annertusinissaanut. Ila, pilersitsiniarnissinni tunisassiorfeeqqamik Sulisa, qanormita Sulisa A/S tapiissuteqarsimatigaa? Eqqaanngikkaluaraanni pisariaqanngilaq. Tassami aallaqqaataanilli Sulisa aamma periarfissat ilaatut isigisimavarput. Aammalu tunaartarisimagaluarlugu. Sulisa ukiaq kingullerlu attaveqarfigilersimavarput. Kisianni aallaqqaammut, aallaqqaataanilli siunnersuinerinnarmi tunisarsimavaatigut. Aningaasatigut ataasinnguamik ikiorsiinissamilluunniit neriorsuuteqarsimanani. Taamaakkami Sulisap uagut ataasinnguamilluunniit ikiorsimanngilaatigut ajoraluartumik. Aamma una Nanortalik Kommunia aamma ukioq siulleq imaaliinnarlugu ikiuisimanngilaq pilersaarutissinnut. Ja, 1997-imi aasakkut juulimi. Siullerpaamik kommunalbestyrelsi qinnuteqarfigisimavarput periarfissaamammi, periarfissaq ilagimmassuk. Aningaasatigut bankimut atorniarnissatsinnut tapersersoqqulluta. Qularnaveeqqutimik tuneqqulluta kisianni taanna ajoraluartumik allakatigulluunniit tusarfiginikuunngilarput suna itigartitaasimanersoq imaluunniit arlaannik pisimanersoq. Kisianni nammineq paasiniaasarnikkut paasivarput taamanikkut qinnuteqaaterput ataasinnguamilluunniit kommunalbestyrelsimut angunneqarsimagunanngitsoq aalajangiiffigineqarlunilu. Taavalu isaasalerlugu paasiinnarparput taamanikkut itigartitaasimanerput. Tassa imaannaasimanngilaq piniartutut tunuliaquteqarluni taamani tunisassiorfimmik aallartitsiniarneq. Ja, imaannaanngitsorujussuuvoq. Imaannaanngitsoq aporfissat amerlaqaat. Aamma piniarnerinnarmik inuussutissarsiuteqarluni taamatut aallartitsiniarneq. Avammut saqqummiunniarnera. Soorlu politikkerinut, siunnersortinut, aningaasaliisartunut allanullu aallaqqaataani saqqummiunniarnera, uppernassusiatalu saqqummiunniarnera ajornartorujorujussuusimavoq. Tassa aatsaat utikattaarlugit pigaangatta. Aatsaat paasisarpaat ilumut siunertamut tassani pimoorussisugut. Nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq Johannes Rosing aperaarput taamatut suliffeqarfeeqqamik pilersitsisoqarnera nunaqqataasunut qanoq sunniuteqassanersoq. Siullermik oqaatigeqqaarallarlara tassa nunaqarfitsinni maani taamatut suliffeerannguamik aallartitsisoqarnera assut uagutsinnut nuannerpoq. Taanna nunatsinni taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq, pingaartumik piniartukkormiut tunuliaqutaallutik taamatut aallartitsisarneq qaqutigoortuuvoq. Aammalu kommunitsinni siullerpaamik taamatut aatsaat pisoqarpoq. Taanna apeqqutigisaq uterfigissagukku oqartariaqarpunga neriulluarfigigatsigu amminik tigooraasussaavoq, nunatta ammerivianut ingerlateqqittartussanik. Taassuma saniatigut aamma timmissat ukiuunerani pisiarisartussaavai. Aammalu tassuunartaatigut piniartut tunitsiussaqarnermik iluaqutigisussaallugu. Maannakkorpiaq oqaatigiuminaatsiarpoq suliffeqarfik ingerlalereeriarpat aatsaat tamakkua iluaqutaassusiat annertussusia aatsaat ersarissumik paasiartulerumaartussaagatsigu. Tassa Farid qamani ammaanersiornermini oqaaseqarnermini atatillugu oqaatigaa nunaqarfiup aqutsisui tapersiilluarsimasut kommunimi qinnuteqalerneq. Qanoruna tapersiilluarsimatigilusut? Tassa soorunami nunaqarfiup aqutsisui imannak aningaasanik tapersiissuteqarsinnaanngillat. Kisianni tapersiisinnaasimanerput uaniissimavoq kommunit tungaanut taamatut aallartitsinialermata tapersiissutinik, taavalu aamma upperigatsigu taamatut aallartitsinermik tisoqarpat iluatsiffiulluarsinnaasoq aamma pilersaarusiorneqarsimanera uagutsinnut saqqummiunneqarpoq imatut inerisimareertigaluni, soorlu upperinngitsuugassaanngitsutut isikkoqalereerluni. Taamaammat kommunit tungaanut ikiorserneqaqqullutik qinnuteqarnialermata taava paasineqarluaqqullugu taamatut kaammattuissutigisinnaasimavoq. Tassa uuma pilersinniakkap aallaqqaataani pilersitsiniartut assut ajornartorsiorsimasut tusarpugut. Taamanikkulli taperseereersimasinnaannginnerlusi? Immaqa taperseereersimasinnaasimassagaluarpugut taamatut allagaqaateqarnitsigut, suliap aallaqqaataaninngaanniilli imaat ilaatinneq akuutinneqarsimagaluarutta. Annertunerusutigut, annertunerusumik. Kisianni tassa ajorinngeqaarput taamatut aamma pisinnaassusertut takutimmassuk taamatut suliaq uppernarsiserivillugu taamatut saqqummiussinnaasimammat uagutsinnut taanna tamannalu immaqa kingusinaaq akuukkaluartumik paasillugu tassunga tapersersuinerput ersersisinnaasimavoq. Oqartoqartarpoq aamma soorlu kingusinaaraluarluni pinngitsoornerminngaanniit pitsaanerusortoq. Qujanaq. AFA Josefsen I/S suliffeqarfeerannguaq tunisassiorfeeraq maani Alluitsup Paani ullumikkut atoqqaartinneqarpoq. Atoqqaartinneqarnerani taavalu siunissaq isigalugu qanormita isumaqarfigaajuk? Tassa innuttaat taakkua uanga nammineq inuttut nerseqaakka. Aamma nersertariaqarpugut soorunami suliaq taama annertigisumik ingerlatsereerlutik maannakkut. Takutitsinissaat tullinnguuttoq. Ukiuni aggersuni aammalu ulluni aggersuni malinnaavigineqarnissaat uagut tungitsinninngaanniit aamma qilanaarumaarput. Aamma niuertarfimmut tunngatillugu oqaatigisinnaavarput. Erniinnannguaq immaqa aamma tunisassiaanik taqqamani aamma niuertarfimmi peqartalertussaajumaaratta. Assut pilerinarnerput taamatut inuit pingasuinnaagaluarlutik taama nukippassuinik atuariarlutik taama pitsaatigisumik takutitsisinnaanera uanga tunginninngaanniit assut nersinarpoq. Tassa maannakkut piniartuinnartut tunuliaquteqarlutik taamatut tunisassiorfeeqqamik sanapput. Maani Kalaallit Nunaat sineriaanni taamaattunik sanaartortoqarnissaa ima pilersitsisoqarnissaa eqqarsaatigineqarsinnaanerpa? Taamaappoq. Tassa taamaattoq ikittuarakasiigamik taamaattullu assut tapersersorneqarnissaa inuiaqatigiinninngaanniit kissaatiginarpoq. Taama nukippassuit ateqarlugit taavalu tapersersorneqanngikkaanni taava pitsaanerpaavoq inuiaqatigiit kikkuugaluartulluunniit tamarmik tapersersuisarneq taamaattunik mikisunnguanik aallartikkaluarlutik alliartortarmata soorlu oqartut kuugaqqat kuukuluunngortartut neriuppunga taakkua aamma taamatut ingerlajumaartut. Ullumikkut tunisassiorfeeraq AFA I/S Josefsenip tunisassiorfeerannguaq ammarpoq. Qanoq isumaqarfigaajuk tamaani Alluitsup Paani taamaattoqalernera? Tassa ajunngilluinnarpoq. Aamma Alluitsup Paani kisiat eqqarsaatiginngilara kisianni tamaasa immaqa Kalaallit Nunaanni sumiluunniit suliffittaarusussinnaasut ilinniarfigisinnaavaat. Ukua ilaqutariit paasisat naapertorlugit ilaqutariit suleqatigiinnermik pilersitaraat. Piginnaasat assigiinngitsut nammineq pigisatik atorlugit, kattullugit. Suleqatigiillutik. Assorsuaq torrappaat. Isumaqarpit isinerissami aamma piniartut taamatut aallartitsiniarsinnaanersut? Suu, tassa aap, ilaanni aallartitsiniaasinnaapput. Namminneq oqaloqatigiillit ilaqutariiullutik, ikinngutigiiullutik, nunaqqatigiiullutik taavalu periarfissat misissorlugit. Taavalu misissuinermikkut paasillugu ilumut periarfissaqarnersoq. Taamaasimappallu aallartitsillugu. Maani aasaq piniartullu taamatut periarfissagissanerulerput tunisinissami taanna qanoq atuisutut isumaqarfigaajuk? Qutsanneqaat aalisartut piniartullu. Piniartuaq pingaartumik assut qutsannarput. Massakkut periarfissaqaleramik pisaminnik. Soorlu timmialunnik assigisaanillu tunitsivissaqaleramik maani nunaqarfitsinni. Assorsuaq qutsannarput. Aamma pisaqarluartarniaritoq taakku. Aalisartut. Taamani novembarip 27-ani aallartikkatta assut neriussimavugut, aamma maannakkut neriulluaqaagut. Tassami tunisassiorneq maannakkumut tunisassiarigallagut ingerlalluarput. Aammalu tunisassiareerikkagut avummullu aallartitagut maanilu Alluitsup Paani KNI-mi tunisassiagut assut tusaamavarput ingerlalluartut taamaalilluni aamma assut neriunerput. Taakku kalaaliminerat tunisassiarisimasarput maannakkumut tassaapput nikkut orsullu aasaq tunisassiarisimasagut misiliitigalugit. Tassa taakku poortorsimavarput avummullu aallartereerlugit. Taavalu aamma ingerlasimavugut appanik tunisassiorluta. Taakkulu appat tunisassiagut maannakkut maaniigallartut Alluitsup Paani ingerlapput. Taamaalillutik aamma ingerlalluartut taakku malinnaaffigaarput. Unaana aamma ilanngukkusullugu Soorlu nikkulisarneq eqqartorarakku. Nittarsarinni. Taava aamma aasamut pilersaartigaarput aasamut qanoq qeqatigiiffik annerteqimmat. Annertuukkunik qeqatigiiffeqalernikuugatta. Pilersaartigaarput nittarsarinni soorlu nittarsiit tunisassiarineqarsinnaanerat iluanni assigiinngitsut aamma misilaarniarlugit. Tassaapput aamma taakku panertittarsimasagaluarput sakiai nittarsiit. Maannakkut aasamut tunisassiariniarparput qerisunngorlugit, uutassanngorlugit. Uutassatut tassami amerlanngitsukkuutaarlugit poortorlugit, immiullugit, qeritillugit. Taavali taakku kisiat suliangaatsiarujussuusussaavoq, imaakkami kipparnerusarfipput taanna kilometererpaalunnut avasissaqarami. Pinngitsoornani nutaatillugit taakku maanga angunaallariaqartassagamik. Poortorlugit qeritillugillu. Kisianni taakku aamma misilitsissaasarput. Maani Alluitsup Paani tunisassiorfeeqqap AFA-p aallartinneraninngaanniit maani KNI-mi pilersuisuni tunisasi ingerlalluarpit? Tassa taamaappoq, ingerlalluartorujussuupput naak kikkaluartumik pisigaluarluta. Tassa appat pisagut nunguttaarnikuupput. Aamma orsoq, orsut, pausamiut taakkua aamma ingerlalluartorujussuupput massakkut. Ja, maanna AFA Josefsen I/S-ip territoriatut. Uku ilaksinnerlugit. Matuminni aallakaatitassiami. Qaqortup TV-qarfia oqaaseqarfiginiarpara. Tassa ammaanersiornermi maani malittarisinnaamatugut. Maannakkullu aamma kingusikkaluartumik aamma tapissaanik tunisassiornitta ingerlaneranut immiullatsiarnera aamma tassani oqaaseqarfigalugu. Tassami imasammat avammut nittarsaanertinni uagut aamma neriulluateqalissagatta avataani annerusumik paasineqalernissatsinnit. Aamma tamanna kissaatigigatsigit. Qaqortup TV-tta uagutsinnut malinnaanera qamannga pisumik oqaaseqarpoq.